Iti panagrugi tayo kabsat kada ito'y nga panagadal tayo, iti Sabbath School lesson tayo. May pangget iti libro ni Marcos, kayat mi iti umay kada kayong napnuan iti ragsak, napnuan iti panagyaman. Agragsak kami kabsat agsipot kagtultuloy nga ni Apo Diyos ket ited na ken itid na dagiti kasapulan tayong bendisyon tinaldawan daw. Agyaman kami agsipod ta aday ti dadagsen nyo nga no umayen iti kastoy nga oras. Ket da kayo kakabsat iti partner ni dayjay iti term ni iti nga ministry, you are our partners. Taapay i-share you kakabsat. Ada iti maysa nga pastor, isuna kabsat ket na-assign iti Cagayan. Idi madama nga kastoy nga agad-adal tayo di last quarter. Nag-send iti message kanya ket pastor in share on kunana. Thank you very much kabsat. Digito'y kunana ni Ari Solomon, cast your bread upon the waters. Taapay saan tayo nga mo kakabsat? We don't know. Nga intun no day chay nga bukel iti ebanghelyo nga iso iti adalin tayo tata. Ket maimula. Ket sibugan iti Santong Espiritu ay wanan ni Apo Diyos. Day nga bukel ket iso iti dumakkel ket agungan. Anyan tun nga ragsak tayo kakabsat. I would like to remind you, no mapanak kakabsat iti Lipa City. Adjay LMS kuna tayo academy agpaay iti publishing work tayo. Upon entering the glass door of that building, they sumaruno nga hallway straight is going to the dining hall, cafeteria. On your right, dati duwa nga picture kakabsat. May isa nga kulpultor nga dayjay agkan-canvas. Itid na dayjay libro, the printed pages of the gospel. Dibi kadua, dayjay kulpultor kanji kinanbasan da, agkaduada kakabsat, iti baro nga Jerusalem. You might not be a literature evangelist, but all of us, we can share dayjay sao ni Apo Diyos. Sakbay tayong agpatuloy kakabsat kahit kung agkararag tayo. Managayat ken managparabong nga Diyos. Iti panangrugimi nga adalin Ama daytoy leksyon nga isu iti naisagana nga agpaay kada kami. Dawatek manama nga sikay iti makianda kada kami. Ited mo iti Santong Espiritu nga mangidalan iti panaginadal mo. Tapno daytoy nga leksyon nga inkamadalen manipod iti libro ni Marcos. Ket agbalin o Diyos nga si bibiyag man nakabalin nga saong agapuken ka. Nga mangpatibker iti panagpambati ni balbaliwan na kami. Agtultuloy kami o Diyos nga agyaman ken ka. Itinagan niya po mesos binawat bilitoy. Amen. Datayon kakabsat iti lesson number 4. The title na, Dagiti Pangarig, Parables. Iti paset nga mayulo ket masarakan ni Marcos 4:24 ken 25. Na isurat ket basahin tayo. Ket kinuna kadakwada, imdeng kayo iti mangnegyo. Tirukod apang rukod yo, isunto ti pakarukodan yo, iti addapay. Ta iti addaan, maikantupay, ngem iti addaken ko na, maikatupay. Parables. No, alain tayo kakabsat, iti Biblia, Jesus taught in parables. Uray pa'y kakabsat iti daan na tulag.
Ni Apo Diyos kinasauna dagiti tattao na babaen iti pangarig. Ket idtoy adalin tayo itata. Dayjay method nga panangisuro ni Apo Jesus babaen iti pangarig. Isu nga iti source dayjay pangalaan tayo iti lesson tayo. Ket masarakan iti libro ni Mark chapter 4 verses 1 to 34. Dayjay kakabsat iti ayan daytoy nga adalin tayo itata. Mark 4 verses 1 to 34. Iti leksyon tayo ibagana dayjay pattern iti panangisuro ni Apo Jesus iti pangarig. Umuna, istoryaan na. Mikadwa, ibagana dayjay rason no apay nga inted na dayjay nga pangarig. Ket mikatlo, ited na kakabsat dayjay interpretation dayjay nga pangarig nga isu iti inted na. Ito'y leksyon tayo, adda kakabsat iti talo nga pangarig. So we will study the three parables. We will try to follow the pattern nga inted ni Apo Jesus. Tumuna nga pangarig kakabsat, it is about the sower. Dayjay pangarig iti agmulmula. Denggan yu dayjay panangistoryana ni Apo Jesus. Versikulo 4 ingana iti 8. Ni Jesus kinunana, adtoy iti agbulbula, rimuar nga agmula, ket naaramid nga idi ang nagmula, daduma abukal nagdisuda iti dinna iti dalan, ket imay dagiti tumatayab, ket kinanda ida. Ket dagiti daduma nagdisu kadagiti kabatuan, nga awan adu adaga, ket timubuda adaras, taawan daga anauneg, ngem idi alimnag tiinit na laylay, ket agsipod taawan ramutda, nagamuda. Ket daduma nagdisu iti kakalunayan, ket dimakilda, dagiti kalunay ket saanda pinanglungaw ket saanda anagbunga. Ket daduma nagdisuda iti daga anasayaat, ket idi rimangay ket dimakilda, nagbungada, ket nagbungada is ti sangat pulo, ket 60, ket sagsanga gasol. At dato'y kakabsat iti agmulmula, the sower. Adamit dayjay imula na. Ket dayjay nga agmulmula, napan kakabsat nga inmula na dayjay nga bukel. Kunana ni Apo Jesus, adda iti upat a klase adaga nga nagtinagan nakaimulaan dayjay abukel. Umuna, dayjay kuna tayo nga wayside, abay iti dalan. Agsipod ta dalan, kanayon nga iti pagpagnaan, natangken. Urin o daga, no kanayon nga pagpagnaam, natangken. Timikadwa kakabsat, iji ayan ti adu nga bato, kabatuan. Kunana ni Apo Jesus, saan nga adu iti daga, kadaytoy pakabatuan. Mikatlo, iji ayan dagiti kalkalunan. Mikapat, iji nasayaat adaga. Inted ni Apo Jesus kabsat, dayjay rason no apay nga inted na dayjay nga pangarig. Versikulo 11 ken 12.
ited da kada kayo iti palimed ti pagarian ti Dios ngem kadagiti tagarwar amin maipalawag kadakwada kadagiti pangari. Iti kasta kitkitain da makita da di da mailasin ket no denggenda mangda ket di da maawatan. Di da met adantual daw ag sublida ket dagiti basbasol da mapakawan kadakwada. Anya iti bagbagaan agapsat ni Apo Jesus. Dagitoy nga pangari ket naited nga agpaay kadagiti tagarwar. During the time of Jesus, there are two groups nga sumursuro kenkwana. Dagiti Israelitas, isu dagiti kunatay nga Hudyo, ken dagiti Hintel, dagiti tagarwar. It's a general classification. The Jews and the Gentiles. Nga uray pa'y kakabsat, idi nga imayen iti iglesia, iti panawen ni Pablo, una na, I am the apostle to the Gentiles. Isunong alain tayo, ti Israelitas, dagiti Hebreo, dagiti Hudyo, dagiti nabukal a nasyon, nga iti ramut da, surutin da kakabsat, kini Abraham. So una na, anak na kami ni Abraham. Adamat dagiti nasyon, surrounding them, digiti kunanan ni Apo Jesus, tagarwar. At aduda kakabsat ng Israel. Israel is the chosen nation. Ngem iti kunanan ni Apo Jesus, digito'y tagarwar, kasapulang damit nga mangngeg iti ebanghelyo. Kaapay, kitkitain da, ngem handa nga matarusan. Mangngeg da, ngem di da maawatan. Ngem nagtintas kabsat, ta intuno ag sublida. Sino digito? Digiti tagarwar. Intuno ag sublida. Papananda. Kani Apo Diyos. Gapu kadaydi nga pangarin, intuno ag sublida. Ti kunanan ni Apo Jesus, mapakawanda kadagiti basbaso da. That was the reason. Tapno maawatan kakabsat dagiti adalan. Maawatan dagiti tattao, they are the Gentiles. Iti kayat na nga ipakita kadakwada nga tagarwar. Dagitoy akat katungtong na di adalan, the disciples, dagiti multitude. These are the insiders. Dagiti Hudyo. Mapantayo kakabsat, dayjay mikatlo nga pattern. Jesus interpreted the parable. Basahin tayo iti 14 to 20. Kunana. Ket ta agmula iti sao. So what is the seed? Is the word of God. Kunana. Dagiti addat idinna iti dalan, isu dagiti na kaimulaan ti sao, ket kalpasan na iti panagdengeg da, umay adagos ni Satanas ket ikaten na iti sao anaimula kadakwada. Kunana ni Apo Jesus nga ituloy, ket kastamat dagiti agbulbula kadagiti kabatuan, isuda digijay numangngeg dan iti sao dagos nga awaten da asiraransak. Ngem awan iti ramut da kadakwada, ket saan da nga agbayag, ket iti kasta no adarigat wenno pannakaidadanes gapu iti sao dagos a maitib kulda. Mikatlo klase adaga. Ket daigiti na imula iti kalkalunayan, mangngegda iti sao. Ngem dagiti agagawa ito'y alubong ken iti panagulbod kadagiti kinabaknang ken dagiti tartarigagay nga aglablabes kadagiti sabsabali a bambanag. No sumrekda lemesen da iti sao ket agbalin nga awan bungada. Ni kapat nga daga. Ket dayjay na imula iti daga ang nasayaat.
isuda dagiti dungeg iti saw. Ket awaten da ket mangegda ti bunga agbunga da iti sang nga pulo ket inem a pulo ket sangagaso. Iti kayat ni Apo Jesus nga idanon kadigitoy nga tattao nga agdengdengeg kanyana agpaay kadagiti tagarwar agpaibet kanyak agpaibet ken ka nga agbuybuya babaen iti written word. Iti bagbaga na kapsat dayjay daga which represents the human heart. Ket saan na ang mabalbaliwan iti estado na. Ulitin kapsat, I cannot change my heart. Neither you can change your heart. Takunanan ni Apo Jesus, mabalin ka di nga iti utopian. Sukatan na iti kudil na. The utopian is black. He will always be black. Mabalin ka di kunan nga leopardo ikaten na labang na. Leopard is a spotted animal. Haan nga mabalin ka kapsa. Isunga kunanan ni Apo Jesus, da kayo pa'y ama nagbasol. Daytoy adaga. Lay it by itself. Agbalin latang natangken in the wayside. Agbalin latang kabatuan. Dayjay bistone. Agbalin latang dayjay kalkalunay. Agtubo di ayan digiti kalunay. Ngem adamet dayjay na imbag adaga. Sa lutsun saan ka di pastor nga may sa uma a klase adaga. Wala. May sa kumatapan. May sa iti Diyos anang paraswa. May sa iti tao a pinaraswana. Ngem gapo, kita inyo kapsat, gapo iti agagawa. Gapo iti tarigagay nga aglablabas kadagiti sabali nga bambana. Gapo, ure pa dyan kapsat, gapo kini Satanas. Umay lang alaen dayjay nga bukal anay mula. Gapo kadagayjay rigrigat panakalalais dayjay nga bukal saan nga agbyag saan nga agbunga. Iti sumarungo nga sa lutsot kakapsat. Kasano nga ron digitoy nga tao nga dadalatan iti wayside dinatangken. Kasano digiti tao nga dadalatan iti ayan ti kabatuan dinakadado patuna. Kasano nga dagijay at tao nga ayan digiti kalkalunay adulata kalunay na. Kaya na nga soy dayjay bukal uray no maimula kadakwana. Awan ti serserbi dayjay bukal. Tapay, their heart has not been changed. Mabaling ka din nga mabalbaliwan. Iji parabol kakabsat ni Apo Jesus, ni Apo Diyos, nga katungtong na digiti anak na nga Israel. Idi kinatungtong na ni Ezekiel. Kuna na, inala ni Apo Diyos ni Ezekiel, babanti may sa masirmata, and brought him to a valley nga napno kakabsat kadagiti na maga at tulturan. Idi adadyayan, nakita na. Anya makita mo kunanan ni Apo Diyos. Makita dagiti nakadado nga namaga at tulturan. Dagitoy atultulang nagsisina na because they are dry, they are dead. Sa ludsod ni Apo Diyos kinkuan na, anak ti tao, agbiag ayamanen, digitoy. Ti kunana,
ni Ezekiel, and that must be our answer. Apo, sika, iti makammo. The all-powerful God, sika, iti makammo. Ket, kunana ni Apo Diyos ken Ezekiel, agipadto ka. Meaning, usarang dayta saog. Kadayjay nga agtengag, ket mangagnan ket maawatan na, maisarap iti puso. Dayjay asao, balbaliwan na, pagbiyagan na, dayjay nga namaga na ay tutulan. Ket kunana ni Ezekiel, and I prophesy. Ngayaban na dayjay angin. Again, wind is representing the Holy Spirit. Imay iti Santong Espiritu. Kuday dyan nga Santong Espiritu naggaraw ka dito'y anamaga na tayo atong tulang. Nakita ni Ezekiel kabsat, and now they move. Dagiti nga tultulang na pandang iti ayan iti pasitanda. Kas pa rin na dahil ko maramay ko, nagkakapit na naman. Nakita ni Ezekiel nga ipakita na po Diyos, and then, imayon iti, that they muscles, sinews, and then muscles, and then skin. Ket idin, nga inpuyot ni Apo Diyos, kadaytoy nga nagporma manin a tao, dayjay angin iti biyag. Kunana ni Ezekiel, and it became a good and successful army. No, digidjay anatay atultulang. Ket mabalin a pagbiyagan ni Apo Diyos. Dagitoy kadi at tao nga irepresentaran dagiti imun una. Later, imun una nga klase adaga, the soil. Along the wayside, katangkay. Along the roads, the stoning, ado ka bato. Along the thorns, ado kalkalunay. Mabalbaliwan ka din. Nune ako Diyos, iti ang saludsot, mabalbaliwan ka din. Iti ibagak ken kuana, apo, sika, iti makammo. Akas ti sungbat, ni sika. Mapan tayo kabsat dayjay kanta, Amazing Grace. Ano yung tinsurat dayjay author ti hymn, Amazing Grace, how sweet the sound. Ano yung inaramid dayjay nga parago, it changed, binalbaliwan na. Ano yung binalbaliwan na, dayjay ang managbaso ti puso, no awan ti mang tulong, saan na mabalbaliwan. Ngam di puso, uray pay, no natangkan. Uray pay, no adda ti bato. Uray pay, no adda kalkalunay. No sumret ni Apo Diyos tapalubusan dayjay na akin puso. Dayjay at tao ket mabalbaliwan. Iti kayat ni Apo Diyos kakabsat, kayat ni Apo Jesus, nga amin kuma agbunga, kasalukado bunga na, 30. Kuna na, 60. By the hundreds, sagsag yung magaso. Taday ito'y nga Diyos, nga nangibaga, babain kiniranyas, I have plans for you. Plinano na nga digiti amin nga anak na, nasaya at kuma iti panagbienda. Kaya naman sa nabunga da. Ngem iti kayat na, balbaliwan na nga umuna, dayjay nga daga. Daytoy adaga kakabsat, ikadil tayo atay sutukunanan ni Apo Jesus, Apuso tayo. But remember, idi pinarsuan ni Apo Diyos iti tao.
inted na kadayta a tao the freedom of choice. So remember that the heart the tao saan asumbrek ni Apo Diyos no saan apalubusan dayjay akin puso, dayjay akin biyan. Isu kakabsat nga ni Apo Jesus na iladawan iti iglesia iti Laodicea. I knock. He is standing by the door and knock. Tapay, hanang pursain ano katanday arwangan, he knocks. He gently knocks. He pleads, makipagpakasi pasterken na. Ket inton no sumray. Anyaman a klase a puso. Balbaliwan ket balbaliwan ni Apo Diyos. In my ministry, I have experienced, I have seen the power of the changing grace of God. Ijabaryo ti ag-agraw, Santa Maria, Ilocos. Ijay igid iti bantay, almost at the boundary iti Abra. Napang kami kakamsat. Nangited, uno nagmura iti bukel, will follow the parable. Pang kami nagmula iti bukel. Kadwak digiti church members iti kagayungan. Damanong Ebi, abay, Pastor J.D., ni Pastor Alfred de la Torre Jr. Kakadwakan niyo. Ijay may isa nga lugar na nangaramidan ni itikas kasaba. Nalawak ng sa. Gisirok digiti kay kayo. Every night da kami dyan. Dimteng I will have to explain the lifestyle dagiti anak ni Apo Diyos. Kita mo yun no explain tayo the lifestyle. We have to tell about the food. We'll write about the drink. Kaya nagdamagap kabayatan nga madama dagiti pasit dagiti ubing sa sin kondak kayo sa timakamo iti Bartikero dito barya tagalaw. Tuduga sa dati may isa nga nakatuwag. Niya na ganyan. Samuel Cabras, pastor. Kita malagip kon halos rin nga biada dyan. Gang saan mo umasidag iti ayan iti tao na kadwani na adal. So, napanak. Ida sagdak ko. Good morning, good evening, Brother Sammy. Kinita na. Hindi kita amukon si rason, no? Kaya umay. He was drunk. Dahil sumarong ka sa iti talaga nga drunkard, Bartikero yun. He was drunk. Kitimbagak aday di panggap ko. Ke nagway. Ke kunak, intang arudan aday di ita into no ilawlawag ko, mangid mo di pang ilawlawag ko, ket kurihiram, day jay nga panakilawlawag ko, no? When kami, nagtugaw ko sa. So, when I took my part, binasak day jay balakad niya ako doon, ti arak mang kabraba, tinaingil nga inumen, managriringgo. Then we come to prove, ikunanan ni Apo Diyos, ti mamartek na buklis, kumanglaw to. Ket agkawasto iti rutay. With his permission, inayama. Brother sa amin yung may isang wanan, ikat iti may satugaw. Natudyo kaya nagdayim kami. Agsalutsuda ko na. Manong matawinan nga data iti vision. Kung na nagpastor, sapay ko mabilang ngayon ka baruak pa lang idi. Okay? Rubaran tayo kakabsat dahil ito at blackboard. Interview tayo ni Brother Sammy. Brother Sammy, mano
nga bote nga Ginebra San Miguel iti mainom mo iti malon. Imbisem ket imbaga na dyan number. Ada kadua nga pulutan. Ada pastor. Kuna, nangyayod imbaga ng un pastor. So inalat ti computer kabsat. Ket kinumpute me number of bottles times the retail price ijay underground. Naalami iti gastuan ni Brother Sammy iti may isang aldaw. Agsipod na naalamin iti daily expense na. In multiply ko kakabsat iti 30 days may isa nga bulan. Di dumatakil makita da dyan na isurat iti in multiply ko kada dyan number of years nga inted ni Brother Sammy nga isuna ket naguskusar data nga ara. Idi nakita digiti tao. Nakita da nangnged da nagsauna ako Diyos. Ibaga kada kayo kapsat, during that crusade, baryo ti agraw was so astonished. Tani Apo Diyos, binalbaliwan na, dahi natangken, dek adu iti lanot na, adu ti sisiit na, adu kalkalunay na, kabatuan a puso ni Brother Sammy. Ket inawat na ni Apo Jesus akas personal a mapnugot na. I was so happy. Iti malem ti Sabado, manipod kakabsat, iti kagayungan na pang kami di iti baybay, iti Nalbo Santa Maria. And we have a grand baptism. And one of them, that is Samuel Cabras. Idi nagsubliak iti nga baryo kabsat. Kunagan nakita ni pastor. Iti pan nakabalin ni Apo Diyos, abinalbaliwan na ni Sammy. I am the soil. You are the soul. We cannot change our heart. But when we allow the hands of God to change us through the Holy Spirit, we will be changed. Ket intun no binalbaliwan nga tayon ti Santong Espiritu, ket naimulan dayjay bukel ti ebanghelyo ti pusom kabsat ko. Santo nga umay alain sa atin. Santo nga malaylan. Santo nga dadaulen di iti kalkalungan. Word the things. No di kiti taranen ni Apo Diyos. Agpunga kanto by 30s, by 60s, and by the 100s. Apan tayo kabsat. Jay ni kadua a pangarid. Pangarid ti silaw. Kunanan ni Apo Jesus iti versikulo 21. Ket kinunana kadakwada. Maiyegay iti maysa asilaw tapno maikabil ti uneg iti salo wenno iti sirok iti pagindaan saan ay tapno maikabil iti pagsilawan. Okay. I have a little fun with me. This fun, I use it with the angin kanya. Lumadamot ti silaw na. Okay. Kunanan ni Apo Jesus, no adda iti pagsilawam. Iti pagsilawan da kakabsat is a lamp with oil. Ikabil mo kadi iti sirok iti salok. Wenno ikabil mo kadi iti sirok iti pagindaan. Kunanan ni Apo Jesus, saan kadi nga dayta nga pagsilawan ket maikabil kuma iti lampstand tapno agsilaw. He's talking now to the Israelites. He is talking now to you and to me. Ket kunana iti verse 22. Tawan iti
maabungan no di ket no maipa na yan. Ket awan itanyaman apalibed no di ket tapno umay anaan-anay panakaipa ayan. Meaning to say, no ti silaw ket isumanen kakabsat iti pudno. Kunana ni Apo Jesus, I am the light. Dahil nga pagsilawang, hamo ko mga ilang-ilang. Dahil nga pagsilawang, saan mo nga kaluban kakabsat iti salok? Anything that will cover it, hamo ilang. No di dahil nga pagsilawang, ikabil mo on the lang stand. The ganyan dahil nga interpretasyon ni Apo Jesus kada ito pangarin na. Versikulo 24 kung 25. Indingan nyo ti nangigyo. Ti rukod, apang rukod yo, isunto ti pakurkudan nyo. Ket maikan kayto iti adapay. Ta iti addaan maikan tupay. Ngem ti awanan, uray iti adda kenkwana, maikat tupay. Okay? Ada silaw. Anyaramidam. Kunana, dagijay amang idemang iti silaw da, iti uneg, iti salo. Wenno de sirok iti katre. Maikatto kadakwada. Dagijay nga dati silaw na, nga ikabil da ijay pagsilawan dilangsta. Ruman ranyag da, ket ruman ranyag dan tupay. So, alaan tayo. In the church, agyaman na kakabsat, at dadigiti kakabsat nga, they are very, dito ko natin nga sincere. I can give you examples upon examples. Kaya iti problema nga itid ko kakabsat. Iti problema nga ayan dagiti membro tayo ng nangruna ka dagiti tutubo tayo dagiti panagsilaw da. San ka di nga no ibagam nga I am a Seventh-day Adventist? Generally, amuda no sino iti Seventh-day Adventist. Umuna, taraon. Dagiti sa Batista ka kasto. May kadwa, taldawa Sabado. Sa Batista Pastor. Anyang nga kakabsat, no apang tayo iti may sang nga padaya. Kat pagamon lang yun, kat adu digiti maidasar. Kat sika, wino ti siya, kitain tayo digay. Kat siyempre, iti panagraman tayo, we are tempted. Kantay itong mga. What if, kadama dito tao makakikita ka tayo? Makita da nga di inalam, kat isugayam iti saan maiparbeng akanan, digita na ni Apo Diyos. Ag dinamag to na, ngayon ni kastoy, ijay pagdayan nga kasta, di nagimas mo ti pandangan ng kasto. Sapay ti di nakita na di kumpadre na nga uminunom da iti red Johnny Walker na pag nakiinom. Dagito'y kakabsat dahil kunatayo nga adasilaw da ngam gapu iti sitwasyon kinaluban da iti salok. Ilembang da. Madamang gararamid kami kabsat iti may isang crusade. Again, the community knows the lifestyle of the Seventh-day Adventist Church. Kada kakabsat iti basit nga karton, nga iso ti pangkabilan iti questions, nga iso iti sungbata before the session. Idi alaot di nga question, I was taken
by surprise, iti maysa nga naisurat di papel. I still remember. Kuna na pastor, pudno digita ibagbagang tamabasam ita Biblia. Pangasim bisita man digiti membruyo diti baryumi. Ket kitaem no anya iti ilakuda. There are some members in the barrio nga da iti kantina da sari-sari store. They are selling cigarettes. They are selling wine. Ket digiti likudan ti babbalay da pastor at dapat iti pagtarak ng iti babay. And I would like to tell you that barrio never grew. Tapay, they just silaw. Oh, they just silaw. Kapsat ko, sikat isilaw. Sikat isilaw. Yung awan ti bukod mo na silaw. Well, I would rather change my word. Hanga sikat isilaw, hanga siyak isilaw. Siyak ken sikat ti pagsilawan. They just silaw, ang maikabil iti pagsilawan, the light that is placed on the lampstand. Ket isu ni Apo Jesus. Dati kunana ni Apo Jesus, I am the light of the world. Or in another representation, sika ken iti siya, deje bulan. Amom ken ammo, nga awan iti bukod asilaw deje bulan. Pangalaan na ti silaw na, alain na kadayje init. The sun is the source of the light of the moon. Jesus is the Son, S-U-N, of righteousness. Isu ti pangalaan tay ti silaw tayo. Kayat nang asawin kakabsat, nga isu kuma iti anya maikabil iti panagbiag. Kabil tayo tilas. Silaw. Aday ti may isang missionary I read this. Napan ita a part of China. Ket ijay maiparit kakabsat nga i-mention itinagan ni Apo Jesus. Maiparit i-mention tinagan. But he loves to teach. May isang daw nangaramid kakabsat iti crusade na. Nakatuti. Awan itinagan na ma-mention na. No di ket isulaeng ti bagbagana digiti kababalin ni Apo Jesus. Night after night. Na aya mamin akababalin. And one night dadati may isang Chinese young man ijay congregation. Pastor ko na amok dayta nga tao nga istorya uray no saan mong ibang baga itinagan na. Di pastor ka kunana. Young man kunana. Dahito yung istorya nabayagan na awang kadati. Aya kunana. Chinese. I thought na dayta nga yung istorya ang mga tao karubak. He is my neighbor. Tapay. Dayta kababalin, dayta nga ibagbagang, isu ti kababalin, ti karubak. This is the power of a Christ-like life. The greatest sermon na itid tayo, isu dayebiyag tayo. Silaw nga adda kini Apo Diyos. May katlo nga pangari karon sa dayebukal, the growing seed. Kunana ni Apo Jesus, kastoy ti pagarian ti Diyos, kas iti may sa tao may purubak, kaday iti bukal, bukbukal ti rabaw ti daga. Ket naturog, ket bumangon, iti rabi, ket ti aldaw, ket ti bukal tumubuda, ket dumakkel da, di na maawatan no pasang. Are you amazed? Uri siya. I'm amazed. Bukal. Hindi da kami jartatyo, di balay ni Manong Dave kinilhuli. Nangiruan ni bakit iti may isang plastic with several seeds. Ano dito ko na ito? Inyawid ni Manong nga bukal ti abukado, nakilnat kano.
Ke imulang man. Imulang man. Adapt na dyan tacho ko sa. And this is what I will do. Ala, gibukel, mangalak kakapsat DJ plastic bag, ikak itinapili adaga. Ikatekbing di batuna ka, sisit na tabi. I'll put a little fertilizer. Kabil kunto DJ bukel, ijay nga plastic na daga na. I'll water it. And I will be amazed. Akas di ko na ni Apo Jesus. DJ bukel ang tubo. Why? Because in the seed is life. In the seed is life. Isunga ko na ni Apo Jesus intuno. Daytoy apagarian. Ket maimula kadagiti puspusoy. Umadu. Agtubo, agbulong. Sumuganad, agdawa, kamaudyanan, bukal. Intuno madanon di bunga. Ket no iti bunga na luuman, dagos nga seret da iti kumpay, ket maapit to. There is a harvest because there is a time of planting. In between the planting and the harvest is the growing. Ang kikinumusta tayo na daduman niya. Kumusta ka, pastor? Wala mo ka. Kumusta ka, kabsat? Nga ni agpada ti sumbat ko kung sumbat mo. Sula di pastor. Saan kumaakas dyan? Malay ko ni Brother Jimmy Habalago. No? Brother Jimmy, kumusta ka? Ay, pastor, yaman ako na. Sumaysaya at ipanagbiad ko babaen ti parabor na ako Diyos. I love Brother Jimmy. Kasjay ko ba? Nga, tapay di bukal na ibula, agtubo, rumor ti bulong na, sabong, agdaw. And then it will be harvested. Remember this. During the time of harvest, iti maharvest laeng di bunga. Let's make a summary of what we have learned. Sika, kun isya, dayjay daga. Na imula, dayjay bukal. Bukal ipagarian iti Diyos. Gapong iti parabor ni Apo Diyos, tain palubos tayo, we have allowed God to change our life. At danto, iti panawen, iti panakaapit. And when the harvest will come, tikararan mo, tikararan ko. Mairaman tayo tukuma, kadigidjay nga nagasa, nga iyawid ni Apo Jesus. Tapay, tinalupusan tayo, nga dayjay bukal iti ebanghelyo, ket nang balbaliw iti panagbiag. Oh, I like parables. Ni Apo Diyos ay ayatin na ka, ket inted na, di kito'y pangalan. Agkararag tayo pa po sa magyaman kami iti leksyon, inadal mi, tulungan na kami. Saan mi nga mabalbaliwan ti panagbiag ni o Diyos. Iti mabalin nila ang aramiden, palubusan ni Apo Jesus asumbrek iti panagbiag. Palubusan ni nga ti Santo Espiritu, isu Diyos iti mangbalbaliw ka. Maaywanan na kami. Inggana nga iti panagbiag ni ket nga loom. Ket into kadi ano umay ni Apo Jesus, tapno umay na nga apiten, digiti na isaganan nga aapit. O Diyos, tidawat mi, adda kami tukuma sa tiyan. Agyaman kami uwan, itinagin na po ni Jesus. Amen. Nga po Diyos ay iten na kayo. Kitagyaman na kadito. Uri no adalong manan pakabsat ko. Please apply it on your personal life. Gana no may ngalawas manan, timbag na ragi tayo maaning pakabsat.